Parlamentu Nasionál husu INDICA atu labele hakmatek iha fatin de'it, bainhira labarik ruma hetan agresaun fíziku. Deputada bankada Fretilin, Lídia Norberta, levanta asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira semana ne'e. Tanba kada tinan Parlamentu aprova orsamentu ba INDICA, mas servisu protesaun ba labarik sira falla, no labarik sira kontinua enfrenta problema iha sira-nia moris. Intensivu, labele tuur de'it iha fatin. Ita tinan-tinan ita aprova osan ba sira, maibé sira-nia servisu ida-ne'e ita la hatene maluk portadór defisiénsia ne'e sé mak hatene. Haree hela oan, ita-nia alin, ita-nia oan sira ne'e la'o bá mai. Depois, hanesan. Ho nune'e ami rekomenda, se bele INDICA servisu ho xefe suku sira. La'ós de'it Dili laran, maibé Timor laran tomak. Servisu hodi nune'e bele identifika didi'ak ita-nia portadór defisiénsia sira-ne'e mak sé-sé, hodi bele halo tratamentu. La'ós de'it tratamentu ida ne'ebé mak hanesan tinan-tinan ou fulan-fulan Estadu fó apoiu, orsamentu, subsídiu ba maluk portadór defisiénsia no idozu sira, maibé iha mós tratamentu seluk ne'ebé mak Estadu tenke halo. Ami lamenta tebetebes ba kazu Nausala ne'e tanba labarik ne'e, ha'u koñese nia iha bairru ida ne'ebé mak ami hela ba. Nia às vezes hela lakon ke toke. Ema mai ka. Mas nia ema ida ke mezmu ke ho nia moras mentál ne'ebé mak iha, nia halo mak lori ksolok ba ema hotu. Ema PNTL, F-FDTL, sosiedade, ema hotu sempre kolega ho Nausala. La hatene ida-ne'e, ne'e rua ne'e la hatene hanesan ba. I ita ne'ebé maka Maromak fó ita-nia liman kompleksu, ita ne'e mós irasionál. Ema ne'e ko'alia sala karik, mas ita labele baku nia. Tanba nia moras mentál ita hatene, ita baku. Entaun ita mak halo pekadu, ita mak moras mentál maka'as. Aleinde ne'e, deputada ne'e konsidera suspeitu ne'ebé baku Mausale ne'e ema normál ida, la'ós moras mentál hanesan Mausale. Enkuantu Mausale mak labarik ho kondisaun defisiénsia mentál ne'ebé hetan baku husi joven na'in-rua iha área Palásiu Governu oin foin lalais ne'e, no rezulta Mausale nia oin bubu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.